Ta haber tiang lok lo. Amat ke ne, ke ning matha rong ne mitang aji chinine detlo amat. Subita han bang pathi papang lo. Athai lok jok amat. Akhukhung hen mar long long patong klak klak da. Amar long bang phur jok, arlong mengan suson patin nang pu. Amat phur jok. Anke anisa tang theklong lo ma laphan ta amat lang parbi pen pathi lo. Amat ke pathi lo pen kachephere thu ke kekat lok si ne ha thak chedam. Anke tendon malong men dam long ke choi ching choi pon lo. Pen bang chepacham bok lo amat. Damjui lo ke netum bang thong ke malong bang chainong van bom aphi phi ke netum bang dam lo. Tendon ta hem chedam lo, ne ta hem chedam lo. Ke malong ta hem chedam lo, alom so an checho dam lo. Ke volleyball pathu ta pathudun hai hidel lo kaphere. Alom lom de pathudun palong ote pathudun de. Kopisi ne methang chechin detlo pathi lo pen amat. Anke lapen la sar atum nangpon det pen. Anke ha thana along ne sar atum nai ther chot hai nangtum lo de pu nai ther kache kaphere ma ajo sar atum ba. Em a ok an nangpi-et pen mek jang de nangphen phen hai nangbonai pilo. Anke ne bang nangkajui lo, nangkajui pen. Ikeng pen loksi dam ke ajo ma. Ha rit na damjui ma rit loksi do. Ma monit avelo te rit si dopo, mendu monit dolo te habe si dopo. Apula amat ni ne tham ne aphi lo anke. Ikeng pen vangbom ma pini an bilai kedam. Kam churi dam pu kedam anke. Amat anke kam churi dam pen kedam lo. Amat anke case atum ne mane sitame nangnep dun chek lo kam de chet lo. Amat sar no mahang lo papon de long ke pini. Nangtum nang-arju long ke ahok lam nangchethan non nangpathi the. Nangreng sose pu nangtum nangpulo anke ahok lam nangchethan dak lo la-an lo.